Kardom Nilimonjarong Pipit Pinibirta Arjuponikta. Aruni Paisi Arni Dwarbagori APHLC Penjasimet Bamon Bay LP Skola Puthak Lamklar Kipipon. Dwarbagori APHLC Asong Penjasimet Perangkia Theng Nukaning Jenang Kok Alam Theke Lapuhenlo Kedamtang December Achiklo 2022 Arni Nilitumsi Kahumri Dam Chenglo Sitami Hadak Aradatum Nilitum Aphan Nangket Handun Ke Bamon Bay LP School Ke Lothan Bang Avipusi Nang Thandun Sitami Jangmi Poni Paithong Kep Arni Apor Hadak Radatum News Along Kachepaklang Thuke Lothan Bang Dopusi Kaningje Lapen Lothan Bang Ke Banga Sopusi Kaningje Lapen Bainongta En Bom Lopusi Radatum Kaningje Lasi Nilitum APHLC Asong Aphan Halaso Ahut Ahok Alam Nang Than Thelasi Lason Ke Nili Dwarbagori APHLC Asong Pen Ningduk Lo Sitami Puthot Choningri Lo Education Iam Richard Tobi Alangli Ke Amethang A Constituency Lo Lasi Lahai Ke Chelangdun Peminang Po Athe Ilitum Karbi Anglong Aratatum Ongdung Atum Ke Charlie Longle Atum Si Ke Onglo Lasi Bang Swala Mapang Ning Mathara Lang Paminon Pusi Pachinipon Nolai tumperang ke apa akan setame nasi Bamon Bay Skorolam Putak nili tum episode Dwarbagori penipacini bang kelalo nili tum cu December cek close nili tum Bamon Bay Skolong halo humri dam do halo so sini tum kita dam long keng skol bang ke habida ju skol ta thekrim ma hemlok chone tum dam lo kopi hemlok lo nili tum nasi udah skor hem podanang thanan lo skor hem podang thanan lo skor hem potela dake kosonti lan kangram long pom lo ada bangke komentu pendeta teacher awe setame teacher bang do setame nil tum pandang thanun hai hedel athema nil tum phanta ke phire tum dorong ne pine huda rong ra tum asini tum hudak ningi kang lo yela so skora bang ke no master bi pen lo pathan nai usumar ke lo tek the pote la so pio the long ke kang ting a pio the long se ke do na teng lo pio the thang ta jini dun de da po ni to hal futa pukang lo Lasi nona ke mi gali lo la so skor bank ni tum se kumbi dam chengo langlo sitami hala so hor bank di ring pen BJP polidar to kisor sarda malam ke kali lo sitami hala so ni tum panam putu bank la so skor bank oda skor ke biji ke proyojon ave pusin nang put horo lan important ave asini tum parlam boinang rong nang pidun thro aslam boinang pidun kali lo ni tum bank inglong atok ano karbi tuman sitame lut hek rep nang chini rep nang an mati ke litum nongri long pat le iltum chirai contact he ke chirai contact la so bang sene tum pudi la si ni tum gasemet Dwarbagori education yem bang ta men ni tum pachini ji bang la lo alang li la so idi quality education po ke man mai meeting long ning ji vera bang ke alang li tisame chi therak nang ji la so school ba non prap jin pen halo dak master ke to ji pas ni to episode pen same alang li panchuning rido la pen di ring lok sitame alang li tum inangan BJP long alidar pokji krong tum do la salang li tum sitame education yem panchuning ridam pen non mat adak master to ke mission ni pusini to episode pen pachini do kali lipu te hoda ka skor bang ke mo papit ke skor yong si Tomon ar veke thepar pek ajok Prilu High School ahem asar nung anta oipon lap. Nijang Karbi Anglong Kopili constituency ke parlo non head jong Tomon ar veke thepar pek ajok Prilu Waisong High School ahem asar nung Tomon pondet lapen penang an hemrit kana hokpon. Labang swa Tomon ar veke the ajok aru achikloni phai si arni anar lo por phai kre hinira achitem apor malom men Tomon ar veke the dut ajok hemrit lapen school na hokpon lo. Waisong High School Headmaster Sri Biren Deka Ahin Pen Kachuning Ripon Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Lapen CEM Dr. Tuliram Ronghang Aphan Prabjin Pen School Repairing Ji Aphan Si Chuning Ripon Bang Swalong Computer Anta RV Chokpon Laplo Lapen Osumar Atum Aphan Pusitami Class Ke Thanjita Kasiksak The Upo Lason thak si penang an hemrit sitami kana hokdon atum pusitami do olo lasi sarkar ke chari atum aphan kisung ke pho atum aphan kerap ki piji aphan choning ripon Keroni pen sarhon teron Karbi Anglong News 12 baji malam thedong isi tomon karting wanglo masi la school hem umninia building ating ta henot hailo la nili phire angtona hem sinang room kong amen da computer room by class 10 room lapen 8 9 room angtona building ating ham masinang room thaila masi class ke thani ta 6 dak bonon kan
Mana rong school laga. Lage Waisong High School Prilu. Amala ME school an si hinachot ma mate high school. Kalau lage ME School High School perlu dah composite school masih high school adalah ME School adalah. Ini bangke motamoti lah kelas di computer room kelas 10, 8, 9 room bangke none prang bangke asap sulu ke tan bang siksak chat po. Lasi government hin ada council hin mentau immediately repairing mesin dili chuning rilo apen computer ta prai arbi porok lo si kahinoya chance thepik lo si inspector sir la pen EM sir education EM sir phan chuning rilo un anke prabjin pen repairing phan sinili chuning ri pati Ini kan bak tangka nuksan po. Labang ke nil depan sini ne sista 2-3 lakh bagai dam po repairing pelote. Ada yang ton sirung plang lo mati. Si kainut hidung. KSU Duarbagori head branch atumpen pherangke amai ke phapon. Aruni phai CR ni lakhain korathok Duarbagori constituency angkang deitor gotom terang ahe malong pherangke amai kang nipon. Labangso pherangke amai ke phapon along kachetong dun lake Duarbagori KSU head branch secretary Gotom Terang ex-president Amoron Terang members Joyson Terang atum chetong dun kopia botsi nilitum pherangke amai phanang kokma lake kedam tang jangmi poni phai thongkep arni kaprek news channel along ke paklang during polling station ke parlo Bamon Bay arong LP school rikang hup klang pu anios ke klang lasi laso school ke kedam tang surihini ra ingkoy aningkan government pen ingha pontanglu athema Bamon Bay arong ke adonta jumhe don thom don plivet pen ke student sitame avipin lapen zero enrollment zero popular lasi labangswa school ke ingha ponang koklu lasi kedam tang surihini ra ingkoy aningkan nilip constituency long labangso aputhak meeting pedoponsi nilip development block under humpli high school ke ingha pon cheklo puta thanpon tang 30 April 2023 ani Karbi Anglong abir talong kapang dak pon made kapek klang pon Duarbagori constituency ang kang biring ang kang ti Bamon Bay arong along Bamon Bay LP school pangramsu tabangso putha kalam si litum kadak kapachini pon ji rar pan kapachini pon ji pan si bori lo lasi kala bangso school ke kapangramsu sitame kedam tang 2020 arkoi tarik sir kebarni council pen order PC inghap pon edlo kanghap pon ko alam thila lo hala bangso Bamon Bay LP school along adona phai sitame ong edet lapen ada enrollment mate student atum sitame abedet zero performance lapen zero enrollment la bangso joini si ada report le lo amar si inghap na ko lo hala bangso ningka na hut humpli nilip block under long primary LP school kanghap pondo hala so long sitame litum Duarbagori pen sitame la bangso school lo pang hapon check lo lasi kidam tang la bangso bir Karbi Anglong birta pen kapaklang pon Bamon Bay LP school hanbang kawi joini bikangi ru palam lasi labang ke na tum manghunang lo athe la bangso school ke kidam tang enrollment student kawi la pen hadak kanghap tang joini si la bangso school lo bang pini la son namanang lo lasi litum kado usulang no Karbirat pansami pachini lo la pen Duarbagori rat pansami pachini lo athe lage notice ta lain lo ho kidam tang 2020 ahut kapaklang pon ladak kado e hum free school do hala sud kang hapon lazila so notice order sitame council ben givi pon order sitame mo pherangke tuman gi pon policy alam tum besi papaklang pon pon bang so school bang ke hala sud pensing hapon cheglo Nini Apartment Karbi Church Workers Seminar Kohima Semion Town Baptist Church along Mesen Pen Kepaman Pon Karbi Church Workers Seminar Nini Apartment Dimapur Arlo Kohima Pen Kahilo Kilometer Truck Sikep Sose Adi Nonhet Jong District Kimi Kepipon Semion Town Baptist Church along Mesen Pen Kepaman Pon Nihanglong Ri Baptist Kajalang Amai Purup Sing Singnar Lapen Pastor Solosen Rengma Lapen Zokhen Sab Rengma Rongasar Jongpha Atum Japonsi Nihang Karbi Baptist Association Arlo NLBK Pen Bang Inkoy an Pastor Deacon Church Secretary Atum Chetong Dunsi Mondoli Aphan Akenang Sot Hei Hui Ase Ke Hai Hui Longdun Lopusi Chethan Pon
Karbi Church Workers Seminar Isek Seke ke Thanatum Atheke Speaker Mr. Akwalo Sem Associate Pastor Simeon Town Baptist Church Alangli ke Thanpon Alam Thepike Teamwork Ajat Asai le claim jisita Epeng Vet Pensi claim nangji ante Unvek Popusi Thanpon Lapen Mr. Athonglo King Pastor TTB ke Thanpon ke Local Church Financial Management Mondoli Along Tangka ke Palong ke Padam nangji Alamsi Thanpon Mr. Ale King Youth Pastor TTB ke Thanpon ke Visionary Leadership ke ja abang pulote kachechar amek ke matha emek dovek nangji pusi Thanpon Lapen Dikon Atumta BD Sore Pidun Pensi Karbi Church Workers Seminar Isek Seke Thanpon Lum Lapen Seke ke Thanpon Atumaphan NLB ke Chunbang Noah Phangcho pen Man ke Donai Karbi Apoho pen Arjo Ponsi Jangmi Poni Phaing Kora Sirkep Thongkep Arni Nini A Pharman Karbi Church Workers Seminar Mesen pen Pachun Ponlo Pusi Thanpon Nilipen Philip Tiso Karbi Anglong News